Arkadaşlar bugün sizlerle ormanda bir gün çekeceğiz. Arkadaşlar her yerde ineğin şeyleri var, bokları falan filan. Arkadaşlar kurbanı burada kesmişler herhalde. Gitmişler ormanda kesmişler. Hayır ormanda kesmişler. Orada bir yerlerde kesmişler ama başka bir yer. Ama tam papon şey ha. Arkadaşlar da göstereyim bakalım. Pa pa pa. İp koyacaksın. Arkadaşlar biz öyleliğine geziyoruz. Hava falan çok güzel. Şu ineğin bokları falan. Belli olmaz nerede köpek çıkıyor. Köpek çıkar ha bu. Gel. Arkadaşlar biraz şu taraflarda bir şeyler var. Ama orada çocuk var lan. Ne? Bak çocukları. Çık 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 çık. Zoom yap. Köpeği bulmuşlar. Köpeği bulmuşlar. Sinekli. Görünüyor. Şuradan bir yerden çekeceğim. İşte arkadaşlar. Burada yol var arkadaşlar. Ormanları yakmışlar. Her yere ev yapmışlar. Bak ne yapıyorlar ya. Her pislik için. İşte sen orada. Orada görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Çocuğun oraya geçecek. Sana nereye gittin? İşte. Kulaklık burada. Ama kulaklık lan. Kim attı bunu ya? Ben ne bileyim. Göster. Göster arkadaşlar böyle. Arkadaşlar kulaklık. Bunu kim yarattı? Bir şeyler bulalım mı yerlerde? İşte bir şeyler bulup bir şeyler yapacağız işte. Aa bak. İp buldum ben bir tane. Kulaklık da var. Ne? Odun ne odun? Arkadaşlar bakın. İçine kumu da atmışlar ormanın içine. Arkadaşlar. Arkadaşlar Siz böyle ormana böyle bir şey ormanı yaptın. pisletiyorlar işte. İşte. Emre. Aynen. Çocuklar da miyamış ne işte onda zarar veriyor. Zaten onun için sinirim bozuldu. Arkadaşlar elimde tutup gidelim. Bizim köpeğimiz var Kangal. Kanka o büyüyünce ona bir saldırmak istiyorum ha. Kız olmuş olabilir ama saldırır. Hı. Arkadaşlar bir de bizim 2 tane köpeğimiz daha bir tane daha olacak değil mi? Ha, doğuracak inşallah. İnşallah doğur. Şey yapmasın, aşı yapmasın ki. Aa ip, bu ip de güzel. Lazım olur. Lazım. Ama kurban mı kesmişler? Ne? Oha kuzulara bak. Oha. Aa bir tane daha Aman hayvanat gibi şey. kuzalak. Kuzala. Dur köpeği bununla çekelim. Ne lan? Gel Orada bir şey. gel. Arkadaşlar geldik böyle bir yer görmemiştik biz. Ensar. Arkadaşlar sizin için şuradan. Arkadaşlar. Ensar deli mi nerede? Lan. Sprey boya mı? Hani lan? Burada. Aa.
Arkadaşlar bir tane. Ha? Gördüm. Ne? Anladın mı? Ne? Kasa buldum. Kasa var. Getir kasayı bir şey yaparız. Şu en son dediğim şu şeyi alırım bir. Sprey. Bitmiş bu. Kasa da bulduk. Bu ne lan? Spreyi boyaştı galiba. Gel bir yerde bir şeyler yapalım işte. Lan her yerime ayak bir şeyler şey yapıyor. Şeyler bak. Aa bak kutu gördüm. Yoğurt kovası. Görmüştük bak. Bu her zaman görüldüğü ya. Her zaman. An Hayır gözlerime her şey geliyor ya. Niye gelmiş onları ya? geliyorum abi. Hay. Ama diken battı arkadaşlar. Ah ah ah. Ay. Öf. Her yerde de bok var zaten. Abi buraya niye geldik? Hey. Kusacağım galiba. Gel şuraya abi. Patlıcan buldum bak. Gel şu taşları falan toplayıp bir yere gidelim. Arkadaşlar siz olsaydınız çok kötü olur. Bayılacağım ya. Mesela gel şu şeyleri topla. Yine inan anlatmışlar buraya. Kaç gündür oturuyor. Ensar gel. Ensar. Anam orada bir yer var. Bomba. Biliyor musunuz siz? Şurada. Bir yer var. Buraya gidelim. Ensar! Lan nerede bu? Gizli bak.